خۆشەویستان دووبارە سڵاوتان لێبێت داوای لێبوردن دەکەین بۆ هی هەنێک کێشەی هونەریەوە لە تەوەری دوێن بەرنامەکە دواکەوتین لەسەر پرسی هێرشەکانی تورکیا بۆ ژێرخانی ئابووری ڕۆژاوای کوردستان لەگەڵ بەڕێز وەلی جولی کە بەڕێزیان لە ناوەندی لێکۆڵینەوەی فڕاتن ڕاستەخۆ لە ڕۆژاوای کوردستانەوە قامیشلەوە میوانی ئێمە گفتوگوێن بابەتاکەین. کاک وەلید زۆر سپاسی ئامادەبوونی جەنابتەکەم. ئەگەر باس لە هێرشەکانی تورکیا بکەین بۆ ڕۆژاوای کوردستان تا ئێستا زیانەکانی چەندێک بووە؟ سڵاو و ڕێز هیوا و تەماشەوانەوە. یعنی ڕاستی زیانێک کو ڕۆژاوای ڕۆژاوای کوردستانێ دەولەتا تورکیە بۆ کار ئانی و جامێ وێ گرتن گەلێک بوون سەر ملت یعنی تایبەت رافقê حەیەوی esas pêdiyê jiyanê pê derbas dibin li wê xistin yanî di noqatê ê kahreba ê tehwîla kahreba ê enerjî ê gazê ê niftê yanî heta bi bi ew li boniyê fewqê jî yanî gelek sazî ê wan jî wek em dizanin di qisma wê dawî di ser 30 Asayîşê di ewlekariyê de karê wan ewlekarî bû û bi taybet jî karê wan girêdayî muxaderata bû û ew muxaderata di herêmê de bû dewleta Tirkî ew jî îstîhdam kirin yanî. Ziyanê ku hebûn bi giştî ev bû yanî. باشە هێرشی ئەم جارەی تورکیا جیاوازە ڕاستەوخۆ ژێرخانی ئابووری ڕۆژاوای کوردستانی کردۆتە ئامانج. ینی پێتان وایە بۆچی پلانەکەی تورکیا لەم جارەیە گۆڕاوە و سەبەبی هێرشەکەی ئەم جارە بۆچی دەگەڕێتەوە؟ ئانا بێگومان دەولەت bi çi awayî divê meselê bike yani mesela çareseriye wek projeyek wek ew kar ew ê ku di Xuta wê de yî yanî di bernamijê wê de yî ku vê herêmê bi temametî esasen vala bikin yanî milet jê nehêle miletê esasî bi taybet miletê Kurd di vê dekê nehêle û ev destkeftê ku destê vî miletî de û pêkhatên der van destkefta jî hilweş wek em dizanin rêveberiya xweser Destkeftê herî giranbuhayî ku destê vî miletî de yî, dewlet dixwaze vê bike yanî dixwaze yanî pêxistina merafiqê heyewî di dehfînê bi alî hicretê de, bi alî ew ê bi alî penaberiyê de dehfînê milet, bi alî birçîbûnê de dehfînê. Çimkî rewşa aborî rewşek serekeyî di jiyana yanî a gelê vê herêmê dijî û da hemû gelan. Baş. Ji bo wir ev Tirkiye bê alî dere yanî dixwaze ku vala bike vê herêmê vala bike di kêleka wê ku projeyê xwe bi kar bîne ku guhertinek demografîk di vê herêmê de çêke ser hesabê miletê ê esasî. باش کاک وەلید یعنی لەگەڵ ئەوەی کە تورکیا هێرشەکانی بۆ ڕۆژاوای کوردستان بە بەردەوامی وەکو کارتێکی فشار هەیە و لەم نێوەندەشدا لە بەرامبەر شەڕی ئیسرائیل و فەڵەستیندا ئیسرائیل هەمان شێوە هێرشی کردە سەر ڕۆژاوای کوردستان. کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی لە بەرامبەر ئەم هێرشانەیە چ بۆ ئیسرائیل و چ بۆ تورکیا بۆچی تا ئێستا بێدەنگن؟ یعنی فەرق کو چی دبێ مەسەلێ de mesela İsrail ji xwe İsrail em wek em dizanin ku dewleta herî sereke di rojhilata navîn de a ku nêzîkî yani wek em bêjin taybet Yekitiya Ewropa be ya jî heta Amerîka dewleta a ku ew şerîn ku mezlûmiyeta herî mezin cem wan e yani dewleta İsrail nû muhedded e ji derdorî xwe yani jîtiya gelê Ereb yan jî rejîmên Ereba bî. Ana ev mufareqe ku çima bêdengîk heyî yani ji aliyê Tirkiye de ev bêdengî ji bo çi? Ana Tirkiye bi xwe yani ew bi xwe jî yani projakî wêna belkî heta astekê di xizmeta rejîm nîzamê alemî de yani. Lê ne wê giringiya ku tedî em bêjin mesela ku İsrail wek qedrê İsrail cem vê rejîmê çimkî rejîm İsrail nemûzecekî biçûk e ji. Yanî ji sîstema nîzamê alemî ya jî dikare bêje em nifil Rojhilata Navîn ji sîstema wê na proje nîzamê alemî a Tirkiyê çi istiqlal dike meselê di girêdanê xwe bi NATO vê eleqetê xwe bi NATO re bi Amerîka re çi istiqlal berevaniyê di ber di ber ewlekariya xwe netewî bêjî gorî manda pêşî yekê a AKP'ê Yani baş. Mafê wê wek dewlet li ber xwe lê mixabin yani dinya û civaka navnetewî yani divê jî baş. Devlet tenaqudê diko vê derfetê din dewleta Tirkiyê ku vê madeyê pêk bîne. Çimkî ev made gelek sedem tê de hene ku Yanî çaverê dikrê. Bê kar neyni yani. باش چاوەڕێ ئەکرێ لایندەیەکی نزیکە ئەم هێرشەی کە تورکیا کردوێتی بۆ ڕۆژاوی کوردستان بە توندتر بیکاتەوە؟ پرس خوشک نازرا کرن کی بالی. باش پرسیم کە ئەو هێرشەی کە چەند ڕۆژێ بەر لە ئێستا ئەمریکا بۆ ڕۆژاوی کوردستان و ژێرخانی ئابووری ڕۆژاوی کوردستان کردی دووبارەیە کاتەوە؟ یعنی گور فێکرشتە دووبا یعنی تورکیە مسرە یا jî دووبارە kirine gelek mesela Tirkiye nesekinî yani. Ji 2019 de heta ana yani gef û wek dibêj lêdana a ezmanî dewleta Tirkiye ji alî herêma qet û qet yani neketîna berê û nesekinî. Berê jî esasen tim ew yanî kesayetên me istihdam dikirin heta ê medenî jî heta berî vê emeliyê bi demek gelkî kin yanî wek vê hejma kwênî ezmanî hebû a teyarê ê museyer ku li ser gelek teyarê me ê tedî wek bêj ê derbas bûn derûn tên ê Kesê spî li pirayê wan ê spî bû dewletê lê dixist yanî nedisekinî. Muhim jî ji aliyê cebahatê ku pêr nêzîkî mesela pêş li Serê Kaniyê li ew ê li Til Temirê li Eyn Îsayê dewleta Tirkiyê heta medfeî jî nesekinanî. Yani ev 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 gef yanî nesekinî tim bistimrar e. Lê demê ku ana em ana di vê dema dawî de ku Elan kir bi rengekî fermî ku ez ê dezgehê erd yanî bingehî xînim ê saziyên ê yanî ê ser erdê xînim. Evaya bi rastî wek dibêjî tehekkek bû ji ji çi re ji him ji exlaqê navnetewî re ji him ji însaniyeta navnetewî re û him ji qanûnê navnetewî. بەڵێ کاک گۆلی دیارە من پێم خۆش بوو زیاتر لەسەر ئەم بابەتە گفتوگۆ بکەین بەس ئەو کێشە هونەری کە ڕوویدا گفتوگۆکانمانی کەمتر کردەوە لەسەر ئەم بابەتە. من زۆر سوپاسی ئامادەبوونی جەنابت دەکەم لە بەرنامەکەمان و لە کوردسات نیوز. بەڕێز وەلی جولی کە بەڕێزیان ئەندامن لە ناوەندی لێکۆڵینەوەی فڕاد ڕاستەخۆ لە دیمەشقەوە میوانی ئێمە بوو. زۆر سوپاس دووبارە بۆ ئامادەبوونت. خۆش.